ХӀара ду хӀара. Хьан метта деана Даьла. Вот он. Шкура съёмная. Был кухонный, был сломанный, теперь стал шкуросъёмным. Народ, гӀорийна йолу окорочкаш юкъе кухонный арш Ӏиттита мегар дац шуна. Цу хӀуманна лело чохь цхьа йоккха отвёртка эца а эца туьканара. Цхьа йоккха отвёртка хилийта чохь. ГӀорийна йолу окорочка дӀасайоккхуш, юккъе а гӀертош, дӀасаеттича хӀума хир доцуш. Бреет, но ещё не хорошо. Он должен брить красиво. ХӀара урс хьенан ду дуьйцур дац ас только. На своём опыте знаю и информация. Къайлаха хила еза. Хьакха мегаш долу, хьакха тамехь долу урс дуй хаийтарий, тиллеш лело урс дуй хаийтарий. И хӀуманаш вайнахана юкъахь мегар долуш хӀуманаш ца хилла уьш. Цундела хьенан ду дуьйцур дац сан. ДӀадала дезаш долу дукха хан яра, хаа а хаьа. Ва, ва, лаква. Короче, народ, вот наш динозавр. Просто ваккхус цо. Бежан тиллерал гӀуллакх ца хаьа суна. Нагахь санна корта баша безаш цхьаъ хилахь, хьан связи волуш. Мегаш дуй? Валяква. Иштта. Ца гинчунна иштта дац. Иштта ира деза шуна урс. Вай вара дайша ма ира далар. Шайн урс ира ца хаахь, бежан хьийза а ма е. Или точите, или же отдавайте на заточку, или же как бы осваивайте заточку. ХӀун проблема бежан урс хьакха? Валя. Просто бреет. А это был сломанный кухонный нож. Кстати, хозяин, хӀинца дӀалуш дац цунах, суна оьшуш ду хӀинца.